Kumeutanyong sagai, kira-kira pihak kepolisian bisa tidak menuntaskan persoalan nyoe? Kalau memang tidak, lôn mampu teungku, mampu. Tapi hana mupat jrat teudeungoe. Haram jadah. Kapike nanggroe ma keuh. Gah, gah icok. Alèh ho iculok lé lam pueng kui. Hoi ba gah roh. Droeneuh masyarakat, meunyoe teukeudi na pangkalan gah lam gampông, neujak bloe gah, ipeugah lé awak pangkalan, "Gah gabe, manyang na gob, nyan atra gob." Neutot! Pangkalan-pangkalan yue alét mai keudeh bèk lé na i Aceh. Meunyoe untuk kajak mita laba di ateueh subsidi nyang ka lheueh ditetapkan oleh pemerintah, i kah kajak meunari ateueh kok kèe, haram jadah. Bunoe droe ku kuat mita gah, masa patan. Sampai hana kupajoh, kupeugah bak ma aneuk miet, icrôk boh manok saboh, hana gah kupeugah. Tinggai ku kai meulai lom haram jadah nyoe. Ka mubuet lom. Gah sabe-sabe dipermainkan oleh mafia tu. Tateupeue. Nyoe lewat ceramah malam nyoe lôn sampaikan. Keuneuk tanyong, kira-kira persoalan yang sedang dihadapi oleh rakyat Aceh, ya, mafia-mafia gah yang uroe nyoe bertebaran di Aceh. Watèe tapeureulèe gah ka gadôh. Nyan nyang gadôh jih watèe akhé thôn. Asai ka akhé thôn, leubeh-leubeh menghadapi pemilu tu. Nyan ka meulai. Ka meulai ini. Kumeutanyong sagai, kira-kira pihak kepolisian bisa tidak menuntaskan persoalan nyoe? Kalau memang tidak, lôn mampu teungku, mampu. Tapi hana mupat jrat teudeungoe. Haram jadah. Kapike nanggroe ma keuh. Gah, gah icok. Alèh ho iculok lé lam pueng kui. Hoi ba gah roh. Droeneuh masyarakat, meunyoe teukeudi na pangkalan gah lam gampông, neujak bloe gah, ipeugah lé awak pangkalan, "Gah gabe, manyang na gob, nyan atra gob." Neutot! Pangkalan-pangkalan yue alét mai keudeh bèk lé na i Aceh. Ka hebat raya, ka ipike han tajeuet lé keureuja, cit kutem keureuja mantong, kon ureueng han tem. Hebat raya, masalah pangkalan nyan péng kah nyan urusan kah. Meunyoe untuk kajak mita laba di ateueh subsidi nyang ka lheueh ditetapkan oleh pemerintah, i kah kajak meunari ateueh kok kèe, haram jadah. Meunyoe hana teunang teuka meurumpok engkée keuneuk kiban jumoh keuh, na hi geujumoh bui. Nyoe nunggu. Na awak pangkalan inoe. Nyoe punyueng ka peuhah meunoe. Enteuk ka peugah keudeh bak pangkalan nyang di Geurugok nyan, ituri droe ku pangkalan Geurugok nyan, ka hai turi. Hai bansa Aceh nanggroe kaya, nanggroe peunghasil gah. Ha, bèk lé kajak peungeuet-peungeuet gob teungku meutuah. Meunyoe seunang ka buka pangkalan, ka buka. Ka peubloe atra subsidi keupada masyarakat, 18 ribèe, 18 ribèe. Bèk hi that ureueng deuk lah. Atra 18 jeuet keu dua lhèe ka peubloe 24. Kon hana kuteupeue kèe, memang bijèh-bijèh PKI haram jadah. Nyoe na kamera, hana peue, na kamera. Peureulèe tapeugah, babeh laju malam nyoe ngon na kamera, nanti kan tersebar kan? Trok bak punyueng PKI trok teungku. Bah WA kèe, kèe sikaseb trok kupajoh WA awak nyan. Hana soe peubla atra nyoe, hana soe peubla. Maka saya sempat bertanya teungku, di mana pihak kepolisian? Ha? Peue hana ék lé neukeureuja peue? Atau hana neuturi? Ikèe meunyoe memang hana neuturi teungku, neubi pinjam udeb mantong bah kèe keureuja. Ha? Ngat dak peulaén teuh hai meutamah jrat-jrat umum meutanyoe di Aceh kan? Kureueng aja that ka. Sabai pike lé awak nyoe peue, hai jeuet peugah, hai jeuet peugah. Ngon kèe teungku alah hana meurumpok meukeue. Meunyoe na meukeue kuteunak mai. Ka pike BO. Nyoe hana treb lé, Pertalite ini akan dicabut teungku. Subsidi Pertalite akan dicabut. Neutuléh neugaris bawah. Bèk neupike hebat that pemerintah. Atra kana ipeugadôh, nyoe Pertalite uroe teuk gadôh. Rencana ipeugah subsidi hana lé rot Pertalite, tapi diuangkan melalui bantuan langsung tunai, BLT, nanti disalurkan kepada masyarakat. Yang pokok jih puta-puti, puta-puti, ada set-set lah. Lheueh han lheueh lé bak ata nyan. Lôn nyang peureulèe lôn keumeung peugah ku, bèk jeuet geutanyoe peumimpin nyang menzalimi rakyat. Droeneuh nyang na lam gampông, keupala duson, kaur agama, kaur peumeurentahan, tuha peuet, tuha lapan, pak geuchik, teungku imum, kalian harus kompak. Ureueng droeneuh beumeusaboh untuk neupeuék atra nyoe teungku meutuah keuluhan-keuluhan nyang ada dalam masyarakat keupada tingkat keucamatan. Beudôh Pak Camat, meurumpok ngon bupati, peugah siat. Nyoe masyarakat Rawakée ka langkah uroe nyoe, pat icok gah. Nyoe gah uroe nyoe tacok ka meulai pakai KTP ngon fotokopi KK. Lôn teujalok ku ya, teujalok lôn. Ada permainan politik dalam hal pemilu. Nyan curiga. Itu kecurigaan. Meunyoe teukeudi nyoe neutanda calon apa yang sedang bermain masalah gah. Bumaté mai bék neutôb, beukeumah mai. Hai teupeue droe. Nyoe mi hana tapeugah nyoe. Mereka pikirkan, ipike, nyoe hana soe teupeue teungku. Hana iteupeue ike, ipike tiga empat inoe, tim intelijen saya di Aceh penuh, full. Maka setiap informasi saya tetap saya dapatkan. Maka akan kusampaikan. Kan hana kuteupeue teungku.